E makana erkiteken enggo kita hadir lit 49. Jadi kita harapken kari teman-temanta masuk. E makana gundari mari lebe sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor Isuruh Dibata. Nomor Isuruh Dibata, mari siendeken. Asa kengasupen, mbue mekap tuhu, si man bahanenta, radu ras keriahen, ndahi kenca palas tanampati, em ate mekuah, puji Tuhan Yesus, enggo kap nampati. Meriah ukurta, adi teman pulang, mesap kebiaren, ceda ate jadi, isuruh Dibata, si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa kengasupen, mbue mekap tuhu, si man bahanenta, radu ras kerina, kita ndahi kenca. Asa kengasupen, si man bahan, radu ras kerina, kita ndahi kenca. Kalak si ngikutken kata Tuhan Yesus. Oke, jadi jika kita rende, mari sipebuat ukurta ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si kundul i bas kinirajanNdu i Surga. Malem meriah ukur kami, Tuhan. Wari enda jumpa ka kami secara virtual. Lako kami banci ngerana kerna pelayanan kami tole, o Bapa. Dua kali pertemuan arah virtual Google Meet enda erlajar kami kerna arti panggil. Maka gundari Tuhan seh kami ku bas sinergi antara pertua, diaken ras pengurus PJJ. Labo lit sitik pe gegeh kami, Bapa. E maka dudurken tanNdu si melias, pasu-pasu maka kami kerinana banci megiken, banci kami erlajar ku Kam arah pendeta Kabid Pembinaan si enggo banci ipakekenNdu wari enda, lako banci jadi alatNdu. Tuhan, Kam si masu-masu kami, Kam si masu-masu pendeta sebagai narasumber, Kam si masu-masu internet si pake kami, Kam si masu-masu i bas rumah kami sekalak-sekalak. Alu bage Tuhan, maka kerinana banci ratur ras ertorosen. Wari enda kami ngerana kerna dasar teologiana. Kerna gua kin kami harus sinergi. E makana ku minggu si reh, makana gua kin aplikasina. Gia waktu kami kentisik, o Tuhan, tapi bahanlah maka perjumpan kami enda jadi sada perjumpan si mereken kemalemen ate ras sukacita erkiteken kemalemen ate si rehna i bas Kam nari em si ngarak-ngarak kami, masu-masu kami, alu bage maka ratur sikap perjumpan kami arah virtual Google Meet enda. Ibenaken kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Jadi, man banta kerina kemahen Tuhan, ras kerina pengurus PJJ. Secara sederhana, makana enda me perjumpanta si peteluken. Alu judul sekalenda e me kap kuga kerna kita banci bersinergi. Banci kari kita presentasi alu ibabai pendetanta, Pendeta Kabid Pembinaan Moderamen. Jadi pendetata tergelar Pendeta Yunus Bangun. Jadi tangtangna pelayanan pendetata i Riau tahun 94 seh 2001, e maka Tanjung Morawa Kanan 2001 seh 2007, tugas belajar pendetata 2007 seh 2012, e makana mulihken ku Simpang Enem, 2012, 2015. Pelayanan struktur pendetata, Sekretaris Klasis Lubuk Pakam 2005, 2007, Kabid Persekutuan Klasis Katipa 2013, 2015, janah 2015 seh gundari jadi Kabid Pembinaan Moderamen. Nora tergelar Junita Beru Tarigan, janah ipelimiken Dibata telu anak, dua diberu, sada dilaki. Enda me secara sederhana Kabid Pembinaan Moderamenta si mbabai kita sekalenda kerna dasar teologi jabu kepkepen GBKP. Pendetanta e me kap Kabid Pembinaan Moderamen. Si kataken bujur, maka banci Kabid Pembinaan enda langsung babai kita, lako banci kita rukur kerna gua kin situhuna sinergita antara pertua diaken ras pengurus PJJ. Ipersada kerina kita me jadi pelayan Tuhan, jadi serayan Tuhan. Kita enggo ipilih Dibata. Jadi, dua kali i bas perjumpanta kita ngerana kerna gua Dibata milih kita. Makana enca Dibata milih kita, adi sibabai Ia arah Musa, iperlengkapina. Sibabai ka Ia arah ise, arah Jeremia, iperlengkapi. Alu latar belakang si berbeda, iperlengkapi Dibata kita kerinana. E maka dua kali kita enggo megiken kerna gua arti panggilan e man banta, maka wari enda mulai ka sinen. Makana lit piga-piga persoalen rusur. Ia, gua kin, apai kin dahin pertua diaken? Apai kin dahin pengurus? Bage ia kira-kira. Tapi nderbih pe enggo sedikit terbuka ia bahwa pengurus e kira-kira sebagai EO ia, bage berhubungan ras teologiana, maka je ia pertua diaken. Reh bagesna kari, pendetata banci nuriken si enda. Alu bage, maka tangkas man banta kerina kita serayan Tuhan. Bage ia, kita kerinana serayan Tuhan. Berbeda pelayananta, pertua diaken, pertua berbeda, diaken berbeda, pengurus PJJ, maka enda kari kita bersinergi. Kerna gua kin situhuna dasar teologia, kerna jabu kepkepen gelah min banci ia ertorosen, kerna jabu kepkepen e ninta misalna sada sisi, makana enda kari jadi sada catatan man banta. Makana lit kalak ngatakenca bahwa, iyo, adi siban kari misalna kerna jabu kepkepen e, iyo, kai kin dahin pertua diaken, kai kin dahin pengurus PJJ. Adi bage, erpecah-pecah ka kare, erbelah-belah ka pe. Wari enda tangkas kari man banta jelas ia bahwa kita punya satu dasar teologi yang jelas. Alu bage makana malem ateta i bas Tuhan nuruh kita, maka kita enggo ilona lako erdahin ras Ia, makana banci kita ras-ras bersinergi bage ia. Alu bage, makana pertua diaken ras pengurus PJJ sebagai front terdepan dalam pelayanan. Banci kita melayani Tuhan arah sektorta masing-masing. Ani jemaat Tuhan, sibangun kinitekenna, kita pe terbangun. Bage ia kira-kira sebagai kata pengantar wari enda, si hadir enggo lit 59 kalak, Pendeta. Jadi, adi bage tentu piga-piga kalak nari ngenca langa masuk kerina. Informasi man bandu, Pendeta, kita lit 12 sektor. Jadi, em hadir kerina pertua diaken ras emeritus, e makana tambah pengurus PJJ. Ya, bagenda me ia kira-kira sebagai informasi ia, waktu memang padat, jelas, oke, ya, singkat, oke, ya, Pendeta, 30 menit ibereken kami man bandu, tapi bage gia kari banci ia kari si pegedang ia i bas diskusi, alu bage maka i bas session wari enda sebagai dasar teologiana ia banci ia ibagikenndu. Terpujilah gelar Tuhan. Banci benakenndu, Pendeta. Ya, bujur. Banci begi suaraku, Bang? Jelas. Oke, bujur. Man banta mejuah-juah. Man bandu kerina serayan Tuhan, pendeta, pertua diaken ras pengurus PJJ, si banci ras kita berngi enda. Ngerana kami ras pendeta bage pe ras pertuanta, memang waktu cukup singkat, erkiteken si e maka lit penggabungan piga-piga materi, ya, i bas paparen enda, alu lang kurangi isi, ateta min si dat kerinana, maka i bas wari berngi si sendah, ras pe minggu si reh, em kari kuhna kai si kataken pertuanta ndai, janah kap kami lit piga-piga prinsip si perlu tole pebagesi radu ras kita berngi si sendah gelah subuk kari kerjasama bage pe palas kita melayani enggo dua kali arah pendilo, janah sendah banci kari si idah tole kerna uga sikapta i bas gerejanta ngalaken erbage-bage persoalen si paksa genduari, ras uga banci kita kari bersinergi tentuna guna banci nerusken pelayanenta alu erbage metode, khususna salah sadana alu metode jabu kepkepen. Si tentuna si kombinasi kari ras minggu si reh, ras kerjasama. Em kira-kira kap kami pertemuan dua kali kita i bas berngi enda ras wari Selasa si reh. Jadi perpulungen si mehamat, kekelengen ni Tuhan, jabu kepkepen enggo me kap kami si begi, janah enda situhuna enggo keputusen sidang kerja Majelis Sinode 2018 ras 2019 tahun si lewat, pe enggo iputusken maka enda gelah idalanken i bas kerina belang-belang GBKP. Palasna kap kami enda turi-turinna enggo bena-benana uja reh Jitro, ntah pe bahasa Karo Jetro, ntah i Musa, ya, sangana Musa paksa si e i bas deher ture-ture Deleng Sinai, janah ibegi mamana si Jitro, janah babana i jenda si idah ndeharana si Zipora, ras anakna si dua kalak si Gersom ras Eliezer. Rikut buru ate tedeh, idahina si Musa, tupung baba bangsa Israel erkemah deherken Deleng Sinai. Janah enca ia tading piga-piga paksa, idah Jitro mamana uga sibukna Musa, ia ndungi kerina persoalen, sebab sieteh labo mesunah mimpin kalak Israel si enggo ratusen tahun iperbudak, mental tentu mental budak, janah jumlahna pe labo ka sitik, tercatat i bas kitab Keluaren maka dilaki saja 600.000 kalak si berkat, adi siban sada ndeharana ras sada anakna maka silanglangna 1.000.800 si man pimpinenna. Alu bage enggo pagi-pagi nari asa ben, la terdungi persoalen-persoalen, sebab sieteh sendiri kami jine enggo pernah sada tahun ngepkep kalak i bas pengungsian, pengungsi Deleng Sinabun, maka hampir tiap wari persoalen, padahal hanya 80 kepala keluarga. Jadi enggo banci terbayangken kita dilaki saja 600.000, janah e biasana dilaki dewasa la ikut anak-anak, maka lebih me 1 juta perhitungen kasar kerna jumlah si man kepepen i bas perdalanen. Jadi enda sada eksodus besar-besaren i Mesir nari ku negeri Kanaan. E maka ibereken mamana nasehat, ya, man Musa, "Labo mejile si banndu e," nina, "maka banlah si nampati kam, hakim-hakim si nampati guna ngurunggui kerina persoalen-persoalen si lit. Alu lit pemimpin 1.000, 100, lit pemimpin 50 ras 10 kalak." Enda me intina si idah alu gendek turiken kami, uga maka kedungenna Musa ngangkat teman sada Aron guna banci ngepkep kerina bangsa Israel si bage teremna, raruken ndungi persoalen-persoalen si turah si bage lalana i bas perdalanen enda. E maka si perdateken kawitenna ras tata, i bas tata laksana, tata gerejanta, maka i je ituriken jelas perpulungen jabu-jabu, ya. Pasal 8 ayat 1, perpulungen jabu-jabu adalah persekutuan warga gereja yang terdiri atas keluarga-keluarga dengan jumlah minimal 25 keluarga dan maksimal 50 keluarga yang dilayani oleh pertua dan diaken. Janah i bas tata laksana sioh pelaloh, ayat 1, ya, untuk PJJ dengan jumlah sampai dengan 25 kepala keluarga, maka jumlah pelayanan terdiri dari satu orang diaken dan dua orang pertua. I bas erti situhuna i je lit logika, ya. Lit logika kerna uga rasio si man kepkepen e situhuna tambah pengurus PJJ si jadi Aron i bas tengah-tengah ngepkep kerina ngawan enda ndai, ya, telu idealna, telu pertua ras diaken, raduken ras telu ka pengurus PJJ-nta, maka enda me front terdepan i bas ngepkep si 25 kepala keluarga enda. Uga pagi kerjasamana enda kari secara teknis, teknisna pagi minggu si reh si getgeti, tapi gelah si idah lebe enda me kira-kira rasio, ya. Jadi enem kalak situhuna, adi si idah i jadi ku pertua diaken sekitar waluh kepala keluarga, pitu ku waluh kepala keluarga, janah adi ibagi kari ia tentu uga sinergina pagi, enda teknisna pagi banci si idah i bas minggu si reh. Saja rasiona gelah enggo si idah, maka enda sue ras tata gereja, i bas tata laksana si dua pasal enda. Mungkin kentisik kal engkai maka jabu kepkepen enda kami perlu si idah ras-ras. Si pertama lebe, jabu kepkepen me kap kami, kap gerejanta pe, paksa gundari adalah solusi, ya, terbaik gelah banci kerina banci ilayani alu mehuli. Kerina banci ilayani subuk anak-anak, subuk orang tua, bage pe ras Saitun tentuna, ya. I je kap kami la terjeng pendeta sentris. Kesalahan terbesar gerejanta kap kami adalah pendeta sentris, ntah pe terpusat ku bas sekalak jelma kerina pelayanan enda. E kesalahan terbesar adi e terjadi bas perdalinen kegeluhen gereja. Sebab akap kami arah metode-metode jabu kepkepen enda la lit kari perpulungen si la terkepkep, la lit si la terlayani. Kerina banci idah, subuk keriahen ntah pe kepiceten ukur si nanami perpulungenta kerina i bas kegeluhenna. Jenari si peduaken, maka penelitian ngatakenca pertumbuhan gereja si sehat e me melalui kelompok kecil. Sebab kelompok kecil menuntut partisipatif. Jadi sibayangken maka bas kelompok kecil enda salah sada rahasia pertumbuhan gereja. Adi enggo kam seh ku Korea, gereja Yoido, ya, salah sada Yoido Gospel, adi enggo kam seh i jah, maka gereja Yoido sada i Korea, si i ja mega church, ya, salah sada gereja si terbesar, si menampung ribuan sekali kebaktian, tapi sanga inin kami kai rahasia-rahasiana, salah sada kepeken litna kelompok sel i bas gereja enda. Janah kelompok sel enda enggo ibanna kerina pe bentuk pelayanenna i bas ruang-ruangen si bagi galangna gereja ndai, i bagian ruang tertentu enggo ibagina kerina ku bas kelompok-kelompok kecil i bas pelayanen. E maka terkoordinir kerina, la lit si la terkoordinir pelayanenna seh ku bas bidang-bidang pelayanen, pelayanen si komprehensif banci ilakokenna. Beda mungkin ras Jerman, ya. I Jerman pe enggo pernah idah kami sada gereja si galang, si menam seri galangna ras gereja Korea ndai, tapi lanai lit jelma bas. Ya. Kalak ingan foto-foto nari ngenca enggo idah kami langsung, maka gereja enda hanya ingan selfie jadi ingan wisata. Sangat menyedihkan, gereja galang tapi lanai lit kalak si ku gereja. Erkiteken kai? Kemungkinan besar salah sada, la nggeluh kelompok-kelompok kecil si i ja e salah sada basis pertumbuhan gereja. Alu bage enda kap kami si peduaken si perlu si perdateken. Jenari, si idah kenyatanna paksa gundari, kinata sehasa gundari, selama masa pandemi lenga lit penelitian tentuna, tapi terakhir data si teh kita lenga bo pernah bergerak dari 40% angka partisipasi jemaat GBKP. Seputar 40% nge lalap denga seh asa genduari, enggo 131 tahun, ya. I bas 130 tahun, bengket me kita ku 131 tahun kerna GBKP, GBKP enggo lit, maka kap kami enda sada angka si perlu kal radu ras kita perdatekenca. Adi sinin i jenda erbage si ban, labo la melala program GBKP, ya. Si ban kami enda visi misi. 3 tahun enda tentu lit nge lalap visi misi, per 5 tahun, per 10 tahun, per 20 tahun, ban nge sasaran program tiap tahun, ilakoken ceramah, kursus, khotbah kreatif man pandita-pandita si GBKP, tambahi me enda jumlah pandita, seh maka adi sinin gundari, endam angka, ya, si lit bas tengah-tengah gerejanta, alu 321.000 jemaat. Lit 506 pandita, 34 vikaris, 606 runggun, lit 6.832 pertua, ras 4.130 diaken. Tambah emeritusna sekitar 12.000 gabungan pertua ras diaken. Jadi, si idah 3% me enda si banci ngepkep, arusna maka kerina enda tambah pengurus PJJ-nta, si tentuna banci kari si kalkulasi, endam si ngepkep 321.000 jemaat enda. Tapi ternyata maka temuan Litbangta denga, i bas 2015 si lewat pe, labo pernah bergerak i jenda nari. Maka 50% nge termasuk apatos si la erdiate nandangi pendahin pelayanan gereja. Janah 30% enda si i jemba-jemba maka erdalan. Ya, enda motor ndai di ngadi sorong, ngadi erdalan. Enda si simpatos, janah si empatos enda si enggo megegeh terjeng 20%, enda tahan turu si sedekah enda lit bas tengah-tengah gerejanta. Fakta-fakta si idah kita secara umum. Perlu si idah sitik kerna engka ja kita gundari e, ya. Seh i ja kita gundari. Gundari kita perdalanenna la pulah i jenda nari. I bas sejarah ras realita. Si pertama lebe, maka tahun 60-en nari enggo lit baptisen massal bas tengah-tengah gerejanta. Baptisen massal enda merenda arah turi-turin panditanta ras pertua diakenta si arah lebe, maka labo lit iajari alu mejile ngawan e. Salah sada ngenca syaratna enggo beluh ia ngakuken pengakun kinitekenna. En kira-kira me syarat guna iperidiken. Jadi perban nai radu ras lit geraken G30S, janah lit ka umpamana tuduhen adi la Kristen maka ia PKI, en salah sada pe njemba kalak nterem masuk Kristen ku GBKP, seh maka tiap kuta hampir lit baptisen massal tupung si e. Tapi enggo banci sibayangken, Ya, iajari kin pe mon-mon alu mejile nterem perpulungenta langa tutus. Banci sibayangken baptisma salenda, pengajaren lenga bo lit alu mbages. Seh maka siidah e perlu jadi sada realita si la banci lang siperdiateken i bas paksa si gundari. Sipeduaken litna rusur bas runggun-runggun, gelgel nari, asa gundari pe banci saja lit denga kalak mempraktekkenca pelajaren kilat si i ja maka erkiteken hal-hal tertentu, megati kal meter guna iajari alu la mbages. Adi aku sanga SD seh ku SMP, kuinget denga lit nge momo sada dua. Ertina momo sada dua, ia iperidiken gelgel e perban pandita pe la nterem, maka tupung reh pandita i jen iban kerina dahin. Kalak si erjabu pe deba je kilat, i bas erti kilat iajari. I je iajari, janah i je kam pagi ia, sanga ia dung ajari e, banci mon-mon waktuna sada dua minggu ngenca. Janah telu kali iajari sada wari, pagi-pagi, ciger ras kareben. En ipaksa ipres ia selama seminggu tah 2 minggu, janah iperidiken pagi ia lebe maka ipasu-pasu. Kenca dung ia iperidiken, je kam ia ipasu-pasu. E praktek-praktek si pernah terjadi bas sejarah perdalinen gerejanta. Janah si peteluken, perlu sicek kualitas pelajaren ngawan i bas runggun-runggunta. Maka seh kal teremna anak-anakta nca ngawan pe la lit nangenna GBKP enda. Nca ngawan pe labo jadi kalak si dewasa, lenga mandiri, janah lenga teridah tambah kalak kebaktin dewasa. Ingawanken 40, tapi la bergerak angka kalak si tambah i bas kebaktin dewasa. E pe perlu jadi sada realita si terjadi i bas tengah-tengah kegeluhen gerejanta. Seterusna maka siidah i bas penelitian Litbang pe maka kurang 20 persen anggota GBKP si ngoge Alkitab tiap wari i bas tengah-tengah gerejanta. Jadi enda fakta-fakta subuk arah baptisen masal pelajaren kilat si terjadi, bentuk pelajaren katekisasi si megati tidak menghasilkan murid. Ya, ngawan la jadi murid. Tapi seh kal teremna idah kami pe, anak-anakta si berkat jenda nari kuliah i Jogja, dahndu kuliah i Bandung, i kotandu, banci nin Jakarta, maka nterem nge anak-anakta enda labo ku GBKP ka ia ergereja. Jadi enda realita-realita pemuriten si terjadi bas tengah-tengah gerejanta. Si inget kuakap salah sada surat Paulus man perpulungen Roma, Roma 10 ayat 17. La banci kita ngelupaken ayat enda, sebab en salah sada dasar uga maka kita tetap arus erdahin guna meritaken Kata Dibata. I jenda siidah Roma 10 ayat 17, maka kiniteken e turah arah megi. Megi emkap alu kata kerna Kristus. Jadi, alu e ngatakenca kiniteken la banci turah bage-bage saja. Kiniteken la banci turah i ruang hampa. Arus lit pemberitaan Kata Dibata si jadi dasar bancina turah kiniteken i bas tengah-tengah gerejanta. E kap kami la banci silupaken selaku pengurus PJJ kita bage pe selaku pertua ras diaken. Jenari penting kal sieteh maka pertumbuhan e bukan pertumbuhan secara pribadi. Gereja, ntah pe eklesia, eklesiologi kita ngatakenca, penting kal lit persadan, ya. Pentingnya persekutuan, koinonia, untuk jadi wadah tumbuh bersama. Jadi, labo banci kepeken anggota GBKP, aku la pe aku kebaktin, la pe aku bersekutu, megegeh nge kinitekenku. Si e la bagin eklesiologi GBKP. Bagin pemahamenta kerna gereja, kita bertumbuh bersama. Ya, kita bertumbuh bersama. E maka, adi sinin gereja mula-mula pe, subuk i bas Perbahanen Rasul 2, bage pe bas Perbahanen Rasul 4, ciri-ciri gereja mula-mula, i ja nggeluh i bas persadan, janah persadan e persadan si saling memperhatikan, saling kelengi, saling berbagi. E si inget akap kami, subuk uga ngenana ate kalak persekutuan gereja mula-mula, subuk i bas Perbahanen Rasul 2, bage pe i bas Perbahanen Rasul 4. Jadi, i bas persekutuan e la terjeng pulung bage-bage saja. Erdandanken si e, i bas salah sada kamus teologi, ya, TDNT, The Dictionary New Testament, bas kamus Perjanjian Baru, maka koinonia ikatakenna adalah, ya, koinonia, to share something with someone, berbagi sesuatu dengan seseorang. Jadi kepeken labo sekedar pulung. I bas terjemahan TDNT enda, kerna koinonia labo sekedar pulung-pulung saja, tapi situhuna koinonia itu adalah berbagi sesuatu dengan seseorang, berbagi kai, bisa berbagi kehadiran, berbagi pikiran, berbagi cinta kasih alu erbage-bage praktik kekelengen si banci ilakoken i bas persadan gereja. Jadi, adi pulung saja tanpa saling memperhatikan, itulah justru menjadi komunitas, menjadi persekutuan yang menyedihkan. Dan seh kal kepeken teremna jelma, maka ia banci kelumunen bas jelma si nterem e. Bas tengah-tengah riahna kota besar, banci lit kalak kelumunen i je. Bas bage teremna kalak kebaktian, banci lit i je kalak kesepian, erkiteken la akapna meherga bana, la akapna lit si mperdiateken ia. Bage pe si idah salah sada si kataken Bunda Teresia, ya. Nina Bunda Teresia, kelaparan terbesar menjadi orang yang dilupakan dan merasa tidak dicintai. Jadi kepeken labo beltek ngenca si banci meleh e, tapi i bas kalak kelumunen e, e salah sada bentuk meleh e si belinna, si perlu ibesuri i bas tengah-tengah gereja. Ula sempat lit besur memang ia man, tapi ia meleh e alu keleng ate, i bas keleng ate. Janah nina si peduaken Bunda Teresia, rasa lapar akan cinta jauh lebih sulit untuk mengatasinya. Adi lit kalak si lanai bo akapna ia ikelengi, labo akapna lit si mperdiateken ia i bas kegeluhenna, maka enda seran pekenasa asangken kalak si meleh e beltekna, sebab adi meleh e beltekna, bereken nakan, selesai persoalenna. Tapi adi kalak enggo ia ikatakenna, enggo iakapna ia ilupaken, la lit si mperdiateken ia, justru enda si mesera guna ndungisa persoalenna, nina Bunda Teresa. Salah sada si megati kal penungkunen perpulungen man pandita, janah enda pe man pandita salah sada si meserana njabapsa. Tupung kita banci saja ku gerejana setahun si lewat, bas tukar mimbar, enggo tandaina kita, e maka jumpa kita kerja-kerja, jumpa sanga si ndai bas setahun si lewat sanga pandita reh ku gerejana, ya, sisalamen bas pintun, petandakenna bana, e maka setahun nari ka jumpa i bas sada kerja-kerja, bagendam nina ngataken penungkunen man pandita. "Ingetndu kang aku, Pandita?" nina. Paksa si e mesera kal akap pandita njabapsa. Adi lang ningen banci megelut kari ate pandita. Adi inget ningen, tentu la inget adi sekali denga ta jumpa bas gerbang pintu gereja, erkuan pe labo sempat, sitatapen ayo nca kentisik. Tapi kekelengen ni Tuhan, penungkunen enda situhuna, "Ingetndu aku, Pandita?" Lebih asa si e perlu siukuri. Kepeken di balik si e, kerina jelma merincuh guna inget. E maka seh kal riahna ukur kalak tupung iinget ia, padahal la iarapna ia iinget. Ya, la iarapna ia iinget. Jadi, pernah tading zeket sekalak perbapan i bas sada kede kopi, ia bas lintas kede enda ingan persinggahen, janah tading zeketna i je, i bas piga-piga minggu kenca si e lewat ka ia arah kede ndai, ngadi ka ia bas kede e, ipedarat si penjaga kede ndai, si pelayan kede ndai jeket, "Enda jeketndu, Pa, Piga minggu si lewat tading bandu nina, lebih kal akap perbapan ndai riahna, labo perban jaket ndai saja. Tapi engkai maka inget anak enda, aku pe singgah ngenca atena. Kepeken kerina jelma merincuh kal kepeken iinget, tapi kepeken seh kal teremna jelma ilupaken i bas jamanta enda. Janah terem kal jelma merasa dilupaken i bas jamanta enda. Sementara lit kalak si nginget ia, salah sada si nginget rusur jelma emkap Facebook. Facebook salah sada si luar biasa nginget kegeluhen manusia. Ingetna ulang tahunta, anem gia mon-mon kita labo si inget. Ulang tahun perpulungenta pe ingetna, banci jadi kita la sempat guna nelponi perpulungenta, tapi Facebook enggo leben, pagi-pagi si lampas enggo leben ia menyapa kerina anggotanta, sope lenga sisapa. Leben Facebook mon-mon nginget anggotanta sangken kita, bas ulang tahunna. Janah Facebook e la terjeng ulang tahun. Foto-foto kenangen piga tahun si lewat munculkenna. Enda fotondu bapa si anu tahun si lewat. Enda fotondu 5 tahun si lewat ras si anu kam. Enda fotondu 10 tahun si lewat bapa si anu nina. La ia lupa Facebook ngenandangi pribadinta sekalak-sekalak. Tapi banci jadi gereja la piga nginget uga momen-momen penting i bas kegeluhenta. Ya. Temanta pe ingetna. Kerina cidahkenna memori-memori si pernah terjadi i bas tengah-tengah perdalanen kegeluhenta. Ertina maka banci jadi talu gereja i bas pelayanen rimbangken teknologi informasi gundari si bage canggihna, banci gereja kalah cepat menangani kerina perpulungenta si erbage persoalenna, si erbage ketedehen atena, erbage-bage si turah i bas ukurna. Semua orang ingin diingat dan dicintai. La lit jelma si la merincuh guna iinget ras dicintai. Kune gereja banci hadir, kune pertua diaken, pengurus PJJ hadir i bas momen-momen penting melebihi Facebook. Akap kami, engkai maka riahen kap kalak ngenen Facebook asa ngikuti kebaktin, e maka sanga kebaktin pe terem kal er-Facebook. Sebab la lan mon-mon Facebook mereken perhatian, ras mereken kai si butuhkenna sangken gereja sendiri. E maka hati-hati gereja, banci jadi gereja jauh ketinggalan zaman ibandingken modernna teknologi informasi paksa gundari. Kalah cepat kita i bas menjalin komunikasi ras perpulungen. E maka la lit ikaten si mbages megati i bas tengah-tengah gereja. Komunikasi adalah hubungen bagi oksigen guna kegeluhen. Alu la lit komunikasi ras hubungen si sehat, maka situhuna enggo mate kita. Ya, e maka adi la lit komunikasi si mejile, la lit hubungen si mejile ras perpulungenta, janah perpulungen ras pengurus PJJ-na, pengurus PJJ ras pertua diaken, pengurus PJJ pertua diaken ras ngawan, adi labo lit komunikasi si mejile, adi hanya terjeng komunikasi, adi ingetndu lagu Pance, lit nge jenis komunikasi si pernah isingetken Pance i bas laguna, ya, senyum dan tawa hanya sekedar saja sebagai pelengkapnya, sempurnanya sandiwara. Bayangken kapndu, ya, adi i bas tengah-tengah gereja labo lit ketedehen ate, ada sesuatu yang salah, something wrong. Lit i je si keliru. Jika saatnya tiba, sedih akan menjadi tawa, perih akan menjadi cerita, kenangan akan menjadi guru, rindu akan menjadi temu, kau dan aku akan menjadi kita. Itu adalah orang yang jatuh cinta. Janah kata-katana la pernah aku, tapi dia selalu menjurus kepada kita. Kita e jadi gol bahwa lit kebersamaan, lit persadan i je. Seharusnya persekutuan itu sangat dirindukan. Arusna persadanta tedeh ate kalak. Arusna GBKP tedeh ate kalak. Kai sebabna kalak reh? Apakah karena rindu? Atau memang sekedar karena di tanah perlajangen, lalah perban kita i bas perlajangen maka rehen anggotanta, biar ia la lit temanna, komunitasna saja sebagai kalak Karo. Apakah memang gereja kita sudah gereja yang saling merindukan? Melalui tindakan kecil, dengan cinta yang besar, ya, Itulah sebenarnya yang harus kita lakukan i bas gereja. Melakukan tindakan-tindakan kecil dengan cinta yang besar, itu adalah prinsip yang paling penting. I babo kerina organisasi, aturen-aturen ndai, perlu kal e si perdateken. Menciptakan pelayanan yang efektif, ya, itu adalah sebuah keniscayaan. Tanpa si e, kita akan ditinggal dan tertinggal. Si perdateken sada kasus gereja, Namo Simpur, enda ndai ingan penditanta Kristian Sembiring ndai sendah ikuburken je kutana. Namo Simpur enda der Pancur Batu, janah enda si kusurvei kalak si ndalanken pelayanan si bersinergi antara pengurus PJJ ras pertua diaken berbagi tugas terus alu sada sinergi si sangat baik, sanga iteliti kami, isungkuni kami, subuk ketua klasis, bage pe ras pandita, radu ras si meteh kerna runggun enda. Maka runggun Namo Simpur enda ntah lit kam jenari. Sope lenga ku jah pandita si pulung 30, 40 kalak, ya, enda si berpartisipasi. Kenca reh pandita tambah 10 kalak, seh ku 50 kalak si pulung. Tapi kenca ibanna jabu kepkepen, bersinergi pertua diaken, i bas ngepkep kerina perpulungen, maka kedungenna seh 300 kalak, ya. Seh 150 kalak si pulung. E pe lenga bo sempurna. Alu arusna 300 idealna kerinana. Tapi enggo seh ku 150. Tapi naik sekitar telu kali lipat. Ya, telu kali lipat naikna i bas kenca reh pandita. Ertina kekelengen ni Tuhan, enda labo perban pandita, tapi perban lit sinergi pelayanan si efektif antara pertua diaken ras pengurus PJJ, janah pandita i je i bas ndampingi kerina tim enda, seh maka banci lit enda peningkatan si luar biasa. Kerina kam perpulungen, pengurus PJJ ras pertua diaken si mehamat, maka ke depan, sope pandemi enda pe situhuna enggo mulai si babai perpulungen e ras kerina runggun. Jangan lagi menjadi gereja yang kaku, solid. Ya, tapi jadilah gereja yang cair, liquid. Jadi, si idah kekelengen ni Tuhan, kita terlalu struktural mon-mon, seh maka fungsionalna la berkembang alu baik. Seh maka kita mon-mon terkungkung alu struktural. Runggun-runggun seh kal biarna erbahan kreativitas PJJ, padahal enggo ikataken, la mungkin terjawab bahan PJJ. Alu sada tulisen i Kabanjahe nari menjawab 606 runggun, alu 27 klasis. La mungkin terjawab alu konteks sada kuta i Silebo-lebo, sada i Namosuro, sada i Amburidi, sada i Jakarta Pusat, sada i Bandung Barat umpamana. La mungkin terjawab alu sada tulisen. Jadilah gereja cair dengan prinsip-prinsip si megegeh i bas gerejanta, tapi kreativitas ras pelayanan si berbeda menuntut i bas tengah-tengah aplikasina, perlu kal aplikasi si mendarat ku lapangan, gelah la terjang teorina, teori si melala, tapi la menyentuh ku bas aspek pelayanan. Perlu sinin antara struktur dan fungsional arah Yesus. Yesus tidak masuk struktur. Ya, agama Jahudi. Yang masuk struktur itu Farisi, ahli Taurat, imam. Tapi Yesus yang datang, secara fungsi dia datang, kalaupun dia tidak struktural, dia yang datang ke jemaat. Sementara Farisi itu menghadang. Sanga Yesus reh ku ndahi Sakeus pe, enda nembeh ate kalak Farisi nandangi pelayanan Yesus, sebab nina engkai maka ia reh ku rumah kalak perdosa. Jadi dia datang, Farisi menghadang antara fungsional dan struktural. Harusnya sebenarnya tidak ada pertentangan fungsional dan struktural. Tapi bas praktek kenyataanna, struktural di agama orang Yahudi pada zaman Yesus sudah kering dan kaku, sehingga mereka bukan hanya pengikut-pengikut mereka, pemimpin itu sendiri sudah mati. Janah uga adi pemimpinna pe enggo mate, tentu si ngikutken ia pe mate me kerina, sebab kalak pentang negu pentang, bage nina Yesus ncidahken kalak enda si secara struktur ndai. Yesus mengerti, dia mengerti, Parisi menghakimi, kalak si arusna idahi, ikelengi, tapi enda ihakimi bas kegeluhen masyarakat, masyarakat si lit i bas Palestina, subuk i bas Israel bage pe i Samaria. Dia peduli, tapi Parisi iri, cian ate nge si lit lalap bas tengah-tengah kegeluhenna. E maka siidah lit lalap konflik antara Yesus dengan struktural, karena struktural tidak menyentuh fungsional. Seh maka jabaten e ngenca merincuh, tapi melayani labo pernah teridah pelayanenna. Enda me si jadi pinakit si perlu ihindari gereja-gereja solid. Harusnya gereja itu cair, melayani, dan sungguh-sungguh dapat menyentuh aspek pelayanan yang paling hakiki, yaitu kebutuhan jemaat yang ingin diperhatikan, ingin disapa, dan tanpa kerjasama antara serayan Tuhan, pandita, pertua diaken ras pengurus PJJ, la mungkin banci terlaksana pelayanan si ideal bagi si arapken kita. Jadi, lit i jenda empat prinsip spiritualitasta sebagai pengepkep, subuk pandita, subuk pertua diaken bage pe sebagai pengurus PJJ. Si pertama, emkap kita harus bertemu. Yang kedua, ada relasi. Yang ketiga, ada komitmen. Dan yang keempat, baru melayani. Meter saja ban kami perban waktu, enggo jam 8 kurang 2 menit. Si pertama, ndai realita GBKP 20% membaca Alkitab. Adi ateta memang mehuli GBKP enda, la lit tawar-menawar, serayan Tuhan lebe, pengurus PJJ, pertua diaken, pandita, harus membaca Alkitab setiap hari. Tanpa si e labo kita banci bertumbuh. Hanya kari kita rusuh berdebat, karena kita melayani kadang tanpa hati, tapi dengan logika, dan kita sering sibuk untuk beradu argumentasi, karena lebih banyak kita memakai akal daripada hati. Firman Tuhan yang paling penting menyentuh dan mengisi hati kita setiap hari. Dan kita butuh belajar dari dua saudara, ya, Marta ras Maria. Marta melayani, labo salah, sibuk ia rusur. Tapi Maria ia kundul deher nai Yesus. Duana mejile, Marta melayani, Maria megiken firman Tuhan, mejile duana. Tapi engkai maka soal? Perban Marta merasa paling berjasa, merasa tidak diperhatikan. Ipeturut, kai maka kam sini, ipeturutndu kin seninangku, ipeturut seninangku aku sekalak guna erdahin, guna nikapken kerinana, minta perhatian. Ya. Tapi nina Yesus, "Marta, Marta, latih dingen susah akapndu, melala atendu si banndu. Tapi sada si la banci ilangna em si enggo buat Maria." Kai si buat Maria? Mendengar firman Tuhan. Janah kekelengen ni Tuhan, sanga Yesus nandangi mate. Reh Yesus ku Betani, sebab Betani salah sada pos pe i Yesus. Labo ia i Jerusalem nginap, tapi adi la ia uruk seton, lawes ia ku Betani, i rumah Lasarus, i rumah Marta ras Maria. Janah kekelengen ni Tuhan si idah, i bas sada wari, adi sioge Johanes 12, reh Maria maba sada minak si merim icurcurkenna ku nahe Yesus. Sanga itamakenna minak enda ku nahe Yesus, lapna selubukna merawa, ajar-ajar Yesus pe termasuk, si Judas Iskariot, adi idaraken, bereken ku kalak musil, maka sia-sia kap minak e, ulin min ndai bereken man kalak musil, nina murid Yesus, Judas Iskariot. Tapi nina Yesus, "Kalak musil pagi lit nge lalap ras kam. Tapi kai ula sakitindu ia, ula kitik bandu ukurna, sebab kai si iban e guna penguburenKu." Kekelengen ni Tuhan, ise dage ngeteh Yesus nandangi mate? Murid-murid pe la ngeteh. Ya, Sanga katakenna telu kali, katakenna, "Aku la banci lang ku Jerusalem, harus mate." Tapi sada pe la ngeteh, sada pe la pernah lit bas ukurna Yesus bakal mate. Sekalak ngenca si ngeteh, emkap Maria. Janah Maria enggo tehsa ukur Yesus. Engkai maka teh Maria ukur Yesus? Karena Maria si rusur megiken Yesus ngerana. Dia yang selalu mendengar firman Tuhan. Seh maka ia ngenca ngangka pusuh Yesus. Jadi kekelengen ni Tuhan, syarat utama diateta ke depan, banci kita kerjasama, banci kita melayani dengan tulus. La lit tawar-menawar selain membaca firman, menaken kedisiplinenta secara pribadi, bage pe secara keluarga. Janah kita adalah seorang pendoa yang memiliki relasi intim. Ketika kita mengenal Tuhan melalui firman, kita akan selalu merindukan Dia karena kita memiliki relasi yang intim dengan Tuhan. Salah sadana adalah ertoto. Enggo kenca mejile hubungenta, i je maka lit komitmen. La mungkin banci lit komitmen tanpa relasi. Bagi kalak erjabu, komitmen itu adalah berjanji dan mengikat diri dengan sadar. Pas bagi kalak erjabu, maka kalak erjabu ah me kalak berkomitmen, berbeda dengan pacaran. Adi erteman-teman itu bukan komitmen, tanpa komitmen, tanpa ikatan. E maka di sini nterem denga kalak melayani Tuhan bukan dengan komitmen, tapi bagi kalak erjabu pacaran denga, erteman-teman denga ras Yesus. Adi meriah reh ia, tapi bas mberat e megati lanai idah. Kalak erteman-teman ras Yesus. Tapi kalak si erkomitmen, maka senang, susah, sakit, sehat, ras lalap, la pernah tadingkenna pelayanenna. Enda me kalak si berkomitmen melayani Tuhan. La ia nggit nadingken pelayanen kai pe si terjadi. Orang yang berkomitmen yang akan setia melayani. Janah enda kap kami lebe tahap awal kita banci berdiskusi enggo lewat 2 menit bas jam 8. Endesken kami lebe man pertuanta. Melala bujur, Pendeta. Jadi, tuhu-tuhu terberkati kal. Memang waktuta memang terbatas, tapi alu keterbatasan e, Pendeta, idah kami maka dungna kita lebih semangat, ya, bagi tempat si ayak-ayaken kal, tapi la sempat denga muduk-uduk, bage. Tapi cukup mejile ia, memang man bandu agak susah ia ertina memaduken kerinana, tapi cukup jelasnya. Jadi, serayan Tuhan, si nikelengi Tuhan kerinana, pertua diaken emeritus bage pe pengurus PJJ. Adi enggo sieteh kerna arti panggilenta, bage pe enggo ituriken pendeta si terakhir kal, akhirnya kita punya satu komitmen yang jelas. Oke. Komitmenta e, adi aku ndai mis kudat ia, ada sesuatu apa di Maria? Ternyata mis kuinget, Marta sibuk dengan keadaan dunia ini, tetapi Maria selalu di samping Yesus. Berarti man banta, maka sidati ia komitmen yang jelas kalau kita selalu degar-degaran dengan Kristus. Mantap. Ya, bage gia, tentu enggo kita semangat megiken kerna presentasi pendetata. Mari, apai kita ateta nungkun, alu bage maka jelas ia kerna dasar teologianta, kerna jabu kepkepen e. Alu bage kari, i bas pelaksananna kari minggu depan, enggo banci kita dungna lebih masuk ia. Ya, apai kita banci si pegeluh mikta, gelah banci mis kita nungkun. Silakan. Ya. Mejuah-juah, Pertua. Iya, mejuah-juah. Jadi, pertama ibereken kami kesempatan man pertuata, Pertua Tanda Bangun, Pendeta. Bapak Christian. Silakan, sih. Ya. Mejuah-juah lebe, Pendeta. Mejuah-juah, mejuah-juah. Nah, jadi, aku nungkun pe ku sitik, jadi telu pertanyaanku. Si pemena lebe, adina teologi ras pandita, me bage kin? Adi teologi enda kam sains, mungkin ilmu pengetahuan. Tentu lit stratana me bage kin. Jadi teologi enda lit ia strata satu, maka lit sarjana teologi, me bage kin. Lit ka ia magister teologi, lit ka ia doktor teologi. Nah, kemudian ence pendeta, pandita, enda jabatan fungsional, kuakap me bage kin, adi la kusalah, jabatan fungsional. Jadi di jabatan fungsional bas gereja, bas gereja, e la lit strukturna. Lang da kam di dosen, dosen ia, dosen e jabatan fungsional, lit struktur, labo struktur, lit stratana, lit tingkatenna. Mulai terendah sampai dengan paling tinggi. Jadi, maksudku ngatakenca, makana teologi ndai, si lit stratana ndai, satu, dua, tiga ndai, em alat pandita untuk menyampaikan firman. Sebab tugas pandita adalah menyampaikan firman. Bage kin. Adi kuinget nai, mungkin nai pe bas kutantah nai da kam lit nai pandita la sarjana teologi, bage kin. Ya. Aku kuinget dengan nai mungkin. Jadi, aku sebaya ras abang pandita ntena mungkin. Jadi kami nai, ya, sekolah minggu nai, lit nai pandita Bagas Sitepu, labo ia teolog, selalu sarjana teologi. Nah, tapi ia menyampaikan firman, bage kin, menyampaikan firman. Tapi di gundari enggo lit ilmu pengetahuanna. Jadi enda kadang-kadang uga nge enda, ertina adi lit ia stratana, apakah dikelas-kelaskan pendeta e, itempatkan suatu tempat, misalna bage, apakah bage? Nah, kemudian ence de kam sada nari, struktural ras kai nindu ndai, ras fungsional. Struktural ras fungsional, bage kin. Nah, jadi pandita enda fungsional, bage kin. Jadi, ya, struktural enda enggo jabatan. Jadi, melala nge sidah makana, adina tentuna adina pandita itempatkan pada posisi struktural, harus lit kemampuan manajerialna, harus lit kemampuan leaderna. Nah, sementara kita misalnya mulai bas tingkat moderamen nari lah misalnya, tingkat moderamen, klasis, bage pe guru-guru. Sidah makana labo lit ia gelarna misalnya pernah belajar tentang leadership. Nah, jadi uga nina memimpin organisasi, apakah di tingkat moderamen atau di tingkat klasis atau di tingkat runggun. Enda salah sada. Memang gundari enggo melala sidah makana panditanta pe, gua gelarna, muat S2 Magister Manajemen. Enggo lit sidah bage, aku pe lit nge piga-piga si kubimbing pandita ia, kubimbing tapi kuuji bas Magister Manajemen. Jadi reh nina makana, engkai maka la buatndu Magister Teologi ningku, engkai maka buatndu Magister Manajemen? Iya. Gereja itu kan butuh tenaga kepemimpinan nina, uga mengelola gereja nina. Nah, jadi dalam pertanyaan kedua, si peteluken, aku ndai terlambat ndai masuk, Pendeta. Jadi, tapi kudat nge ndai materi mengenai Jitro. Adi la kusalah ndai, kuakap ndai, bage Pendeta. Ya. Kudat kuidah. Jadi Jitro enda, adi la kusalah enda Mama Musa, Musa. Bage kin. Nah, jadi i ja sanga si ndai di si oge bas Perjanjian Lama, makana sanga si de terjadi krisis iman i bas bangsa Israel mulih ku Israel, bage kin, sanga si ndai Mesir nari, mulih Mesir nari ku joh, i perdalanen terjadi masalah i je. Jadi, reh nina Jitro enda, adi la kusalah kari koreksindu Pandita. Jadi, reh nina Jitro enda, iya, ula kap ndu latih nina. Ban sada jelma memimpin berapa kalak. Nah, jadi, enggo terbagi gelarna bebanndu e nina. Payo situasina, situasi sanga si ndai krisis kin. Nah, tapi misalna adi siterapken bas gerejanta GBKP, labo lit situasi krisis seperti si alami uga kin bangsa Israel mulih i Mesir nari ku Israel. Labo lit masalah si de. Janah pe dasar, gua gelarna dasar i bas gerejanta, kita ma runggu. Jadi makana dibagi pertua ras diaken yang memiliki fungsi yang tidak sama. Apakah misalnya cocok nge enda si pake sistem Jitro enda tah uga? Memang i bas sada organisasi Enggo me enda melala iterapken sistem span of control, nina bage kin. Satu orang supervisor itu membawahi lima orang, membawahi 10, nina. Tergantung bagaimana kecakapan daripada bawahanna, mau bage kin. Jadi, memang efektif. Nah, dengan situasi pekerjaan seperti itu, tapi ini kan rohani. Dan tidak ada masalah seperti yang dihadapi oleh Musa. Ras dasar i bas gereja, tapi kita kai gelarna, runggu mau bage kin. Nah, jadi enda telu pertanyaan bas aku nari, melala bujur. Bujur man bandu, Pertua Bapa Christian, langsung saja kuakap kita. Oh iya, bujur man abang, Pertua Bangun, mejuah-juah, banci jumpa ka arah Google Meet enda. Kerina serayan Tuhan si ihamati kami, kai ndai si singetken pertuanta, maka lit i je piga-piga hal, si pertama lebe antara pandita, ya, ras kerna teologi si i je bagian daripada ilmu, ya, seh maka lit stratana. Adi lit nge pengaruhna ku bas penempaten. Jadi bas gerejanta sada lebe, bas 5 tahun perpudi enda, kerina si bas struktur lit mekanismena. Rikutken tata gerejanta. Adi ia struktur moderamen klasis ras runggun, ia arah pemilihen. E maka banci nge S3 la terpilih, si la S ndai pe banci terpilih. Nah, si terjadi ya, si bas pemilihen, bas struktur e banci, maka langa bo lit syarat ketua moderamen harus S3, bage la lit. Maka la ia jadi sada syarat untuk menduduki struktural kerna strata ndai. Jenari kerna ia penempaten ku unit, pendeta-pendeta unit, ya, adi bas pemerintahan mungkin kepala-kepala dinas, enda ia labo ka arah pemilihen, tapi arah seleksi. Lit ia timna, rikutken tata gereja, lit ia arah proses, ya, arah proses si lakoken fit and proper test. Alu mekanisme si enggo turken i je. E maka, labo ka moderamen netapkenca, pas bagi aku umpamana, aku gundari ketua bidang pembinaan, lit empat unit, termasuk retreat center ras PPWG. Jadi si kundul bas pandita bas PPWG ras retreat center biro teologi, labo aku milihsa. Tapi arah proses fit and proper test, rikutken tata gereja. Maka labo ka otomatis si sekolah ndai banci kutempatken i je bage kira-kira. La ia otomatis umpamana lit sekolah ia S3, ia kutamaken ku biro teologi, la banci, la lit hakku si e, lit mekanismena, em ia kira-kira tata gerejanta si genduari. Bas penempaten enda ngenca banci bas moderamen, e pe lit aturen-aturen si mengikat. Ya, umpamana, sekalak pandita penempatenna, ia dua periode bas sada klasis, 5 tahun bas sada runggun, dua periode bas sada klasis, maka banci ka mutasiken. Nah, jadi lit ka aturen-aturen si mengikat moderamen, labo otomatis banci ipindahkenna sekalak pandita, adi la ka denga memenuhi persyaratenna. Enda kap kami si peduaken, jenari si peteluken, kerna Jitro, jadi enda enggo ndekah pergumulen, ya, enggo jalan 3 tahun enda, janah bas 2 tahun enda enggo putusken, maka situhuna salah sada, labo enda struktural. Perlu siidah Jitro enda fungsional. E maka labo mesti terstruktur ia, janah labo mesti bagi aturen man pertua diaken ras pengurus PJJ ia mekanismena. E kap maka tiap runggun banci kang berbeda i bas ia nerapken, ndai enggo ngerana kita. Kita gundari harus jadi gereja si cair. Harus kita menyesuaikan rikutken kebutuhen runggunta. Si paling penting, i je, uga perpulungen e ula lit terabaiken. Ula lit perpulungen e la tersapa. Ndai enggo ban kami contoh, Facebook ingetna ulang tahun anggotana. Lit nge kita pertua diaken, pengurus PJJ secara konsisten nginget anggotanta. Jadi enda jabu kepkepen hanya memperkecil gelah ula mbuesa meningetenta. Adi pitu jabu ngenca kuinget ulang tahunna, la serasa kuakap mperdiatekenca. Adi pitu jabu ngenca guna ngenen pertumbuhan ekonomina ras kinitekenna, banci terkontrol aku. Kira-kira fungsi bage nge ngenca nampati gereja gelah ula lit terabaiken jemaat. E saja. Jadi, berangkat daripada tujuan si mulia enda me, sibagi ia gelah ula mbuesa. Banci ka anggotaku ah kerina ningku 200 KK, tapi setahun sekali pe lo terdahi aku sada pe. Tapi adi pitu jabu ndai, banci kuarak-arak ia, kueteh gua ketutusenna, kueteh gua persembahenna, kueteh gua anakna, kai perbeben anakna. Alu bage maka ia sendiri merasa memiliki gereja, sebab gereja e jawapen kegeluhenna. Janah la pernah idahna gereja e adalah asing man bana. Tapi gereja e kegeluhen man bana. La ia pang ndigan pe sirang ras gereja adi memang banci tersentuh ku bas aspek pelayanan paling penting. I bas anakna gutul hadir gereja, anakna la lulus CPNS hadir gereja, ya, anakna la lulus ku perguruan tinggi negeri hadir gereja. Jadi ertina i jen enda maka banci lebih efektif pelayanan adi si koordinir ia alu sistem jabu kepkepen enda, gelah la mbuesa menehenenta seh maka dungna terabaiken piga-piga jemaatta. Jadi en kira-kira kap kami maka labo enda bertentangan ras runggu, sebab bas runggu ka nge icakapken. Bas runggu ka nge ia evaluasi bage. Jadi ia justru hanya sebagai nampati, jadi alat, jadi tools ia guna banci pepayo perpulungenta gelah ula lit si terabaiken. Kira-kira bage saja ngenca, Bang. Ya, bujur, Pendeta. Pendeta, penjelasen cukup jelas ya. Maka man banta denga kita si nungkun. Apai nari kita si nungkun? Nari lit. Mari. Pengurus PJJ pe, labo dalih. Mungkin artinya jelas man banta bahwa tidak ada strata dalam teologi. Makanya kita si la lit pe sekolahta. Kalau punya hati, mari. Mari dengaran dengan Tuhan. Kalau punya hati, maka Allah akan perlengkapi. Ya, ini aja. Bagaimana? Gimana? Oh, mantap, mantap. Ya, maka gundari Ketua PJJ Cipati, Pendeta. Nah, jadi aku nungkun saja enda. Jadi, sada lebe nina pendeta ndai, setiap sektor enda nina 25 sampai 50 kalak keluarga. Siharapken ma reh nge kerina e. Adi 50 keluarga kari si reh e, lanai tertampung bas rumah-rumah ateku. Sada nari, nungkun aku. Adina bas pemilihen umpamana, bas gerejanta lah katakenlah, ntah bas sektor, ntah bas kai. Adi secara pengambilan suara la banci. Banci me siban secara formatur nina, formatur. Ya. Jadi enda penungkunen i bas Bapa Hendra Sembiring Meliala, Pendeta. Oke. Bang. Langsung enda, Bang? Langsung, Pendeta. Oke, ya. Jadi, bas tata gerejanta lit mekanisme kerna PJJ, ia minimum 25, janah setiap tambah 10, banci tambahi sakalak pertua ntah diaken, bage kap ia aturenna. Jadi, adi lit kita 35 KK, banci ka itambahi ia sekalak serayan. Adi enggo seh 50, enda harus mekar. Jadi, 50 harus mekar. Jadi, pas bagi kata kekelengenta ndai, situhun, 50 enggo harus mekar. Jadi, i je gelah Bagi katandu ndai, ula sempat lanai terkepkep, ulanai sempat la, man mondo kam adi nteremsa kita, setengah saja pulung mo ka sempat metunggung. Padahal teremen pulung bage. Jadi, e lebe si pertama. Jadi pas bagi katandu, 50 e harus mekarken ia. Nah, jadi enggo kai mekar kari perpulungen. Jenari si peduaken, kerna pemilihen, lit piga-piga metode, ya. Voting, formatur, ras aklamasi. Saja, apai si pake, apakah voting, pungut suara, formatur ia, janah ntah pe aklamasi enda langsung, apai metode si pake kita asal enggo irungguken lebe, enggo cakapken lebe janah enggo ialoken, enggo sah. Si apai pe ia metode si telu enda, enggo kita sepakat, voting aja ninta, tetap sepakat kita kerina, maka e pe sah. Adi formatur pe bage. Adi enggo kita sepakat. Nah, tapi adi lenga sepakat, harus sepakati lebe. Adi lenga sepakat, lenga jalanken. Jadi, bage man bandu kekelengen kami, Sembiring mergana, Ketua PJJ. Jadi, banci ilakoken tapi isepakati lebe. Bage me kap kami, bujur. Bujur, Pendeta. Bujur, Pendeta. Ya. Baliken kami denga sekalak nari, ya. Ise nari teta nungkun. Ya, nari. Hei, mantap. Silakan, enda pertua Bapa Sindi Ginting, Pendeta. Mangga. Ya. Bujur, Pendeta. Mejuah-juah, Pertua. Mejuah-juah. Aku nde menarik, Bapak, ceritakenndu sejarah dan realita. Iya. Aku berpikir nde ya, kira-kira hasil survei enda 3 tahun belakangan ini nge kemikin. Ya. Jadi, la kin ngeteh gereja enda, GBKP enda, bahwa nai nari sistem sel enda i bas gereja-gereja si deban enggo terlaksana teku. Nah, jadi turiken ndai makana 20% pe jelma la bulit maca Alkitab nina meki. Ue. Terus, uga ndai enggo pe ingawanken ia la ka jadi murid. Jadi maksudku bagenda, kai nge usaha-usaha i bas moderamen nari untuk memutarbalikken fakta si ndai bage maksudku. Sebab sieteh nge maka khusus bas kami bas kota umpamana ya. Sebagai contoh, bas kota enda perkembangan gereja sangat cepat. Terus anak-anak si lahir bas kota, ia pasti akan terbawa dengan kondisi bas kota. Jadi, adi baba secara GBKP, ya mungkin jadi beban bana. Ya, bahkan kadang lit pe anak-anak Permata ikut ibadah bas GBKP enda, tawa kalak e, tawa ka ia. Ngerti nggak coba? Enggak. Kenapa tawa? Ketawa nina, bage ia ceritana. Enda dari sada problem kap bas kita, sada dilema bas kita. Jadi, kami ban pemimpin GBKP enda usaha-usaha menengahi ataupun solusi bas hal si enda maksudku ndai. Terus peduaken, ndai ban pembatasan-pembatasan tentang serayan berdasarkan jumlah anggota, ya. Sieteh sendiri, serayan e ma labo igaji. Ia ma lain ras pendeta, pendeta penuh waktu, adi serayan ma lang. Engkai maka selama ini dibatasi memang demi pelayanan atau itu? Engkai, meder ke jenda, ulih cuba si terakhir, engkai, kai nindu ndai penungkunenna? Engkai maka ibatasi jumlah pelayan i bas kita serayan Tuhan e? Iya, iya. Sebab minggu si lewat pernah kang terlintas bas kita bahwa gereja yang berkembang itu atau yang tumbuh itu, yang sehat itu adalah bisa melibatkan anggota jemaat itu sebagai pelayan. Jadi, tapi bas kita ibatasi hal-hal si enda rusur maksudku. Sementara serayan Tuhan e lu cari makan ka nge darat, bage maksud ia. Jadi la penuh waktu ia untuk pelayanan e. Jadi enda me sada hal si perlu, ya, artinya jadi pemikiran lah, ya. Bagi kita GBKP enda. Ya, aku tertarik kok lagi si turiken ndai bahwa, ya, artinya melala kal, melala adi kok kusimak ndai si turiken ndai berdasarkan hasil survei. Itu ndai melala kal kuakap hal-hal si perlu diperbaiki, ya. Adi enggo sieteh bagenda buena permasalahan si harus diperbaiki. Wah, maka si ngasa gundari tetap denga bage si gelgel denga kita lalap ateku bage. Saja ngenca penungkunku, bujur. Bujur. Ya, bujur. Langsung pendeta, weh. Ya, bujur. Jadi, survei enda lit si 5 tahun si lewat, lit si 3 tahun si lewat, si 3 tahun si lewat e, kerna 20% ngoge Alkitab. Si 3 tahun si lewat, perban bagenda. Aku bas bidang pembinaan, Januari kenca si pertama kali program jumpa ras Biro Litbang. Jen kami berdiskusi temuan-temuanna setahun si lewat, je rusur paparkenna, e maka arah temuan Litbang enda kami rusur bergerak, kai si banci tole ilakoken. Jadi, kai nge si ban adi bagenda persoalen mbue. E kap salah sada, enda kap e. Jadi modern enda kap ia tataren konsep, ya. Eksekusinya tentu runggun, sebab runggun nge si lit jematna. Klasis ia sebagai fasilitator. Klasis enda memfasilitasi kai kebutuhan runggun. Tapi eksekusi, eksekutorna emkap runggun. Pertua diaken, BPMR, pengurus PJJ, enda kari si pelaksana program. Je nge lit program e. Alu bage, salah sada si ban kita, emkap jabu kepkepen enda, enda konsep moderamen nari, jabu kepkepen e. Si arah penelitian nge iban, arah percakapen, arah diskusi. Jadi labo mis ka iban enda tanpa lit diskusi. Alu erbage uji coba, alu erbage lit isungkuni, perbandingen-perbandingen, janah nin dasar teologiana lit bas Keluaran ndai. Kerna Jetro ndai, ya. Jadi, lit dasar teologiana, e maka uga ia implementasina, janah maka enda pe enggo putusken dua kali ning kami ndai bas sidang kerja Majelis Sinode. Ertina maka enda enggo jadi keputusen bas gerejanta gelah sidalanken. Sebab salah sadana, emkap uga banci iperdiateken kerinana, termasuk ndai bagi si ingetkenndu ndai. Maka anak-anakta ninta ndai, ya, nterem bagi katakenndu bahasa Karo pe langkana. Tentu enda me uga kita banci ngenen enda jadi persoalenta ras-ras, la terjeng masalah gereja, keluarga pe, ya. I bas tengah-tengah keluarga pe megati kita memang lanai cakap Karo. Semaka memang banci anakta lanai angkana cakap Karo. Janah i bas segi pengajaren, ya, pengajaren ngawan, katekisasi. Akap kami enda la banci main-main situhuna, arus janah enda enggo iban pemana kursus katekisasi e, maka bas periode 5 tahun enda enggo siwajibken pertua diaken si ngajar arus enggo ikursus. Janah metodena pe siban pemana, enggo lit lengkap, ya, bentuk digitalna pe enggo lit, bentuk digital pengajaren. Janah erbage-bage metode si iban man anak-anakta enda gelah banci seh materi pengajaren e akap kami enggo ikursus i bas erti man kerina pertua diaken si ngajari ngawan, ngajari katekisasi. Enda bentuk-bentuk si secara prinsip si enggo si ilakoken i bas tengah-tengah gerejanta. E maka si peduaken menyangkut ku bas serayan, ya. Serayan enda situhuna lit dua. Sada, kita adalah imamat am, rikutken surat 1 Petrus 2, ya. 1 Petrus 2, maka i je kerina kita situhuna adalah pelayan. Tapi memang bagi katandu ndai, si masuk ia struktural, lit ia kekhususenna, enda agak ibatasi. Ibatasi ia alu rasiona ndai 25 KK, dua pertua, sada diaken tambah telu pengurus PJJ. Jadi enem kalak si ngepkep 25 KK, em ia rasio pelayanenna. Janah e situhuna adi berfungsilah rikutken jabu kepkepen ndai, enggo sangat efektif kal luar biasa. Jadi adi uga adi nterem ban struktural enda, tentu e pe dari segi Organisasi banci enggo ribet. Muat keputusen saja gundari kita enggo lambat. Bandingken ras gereja-gereja karismatik, sistem presbiterial sinodal enda, kita dakam sistem runggu. Ya, memang paling aman sistem presbiterial, tapi paling lambat juga sistem presbiterial. Sistem tendam salah sada si meletna kal. Nukur sound system aja banci telu kali sidang runggu la putus. Em ia kelemahenna runggu enda. Apa nari kapndu, adi enggo teremen kari pertua diaken asa jemaat. Bagi angka si gundari saja pe mon dekah, mon putus. E maka lit kang angka rasiona si tepat, piga nge enda kira-kira jumlah si runggu gelah ula sempat lanai efektif. E maka dakam ku sidang-sidang berikut pe, enggo melit kajian gundari ula nteremsa bagi peserta sidang sinode. 1.000 kalak peserta. Paling efektif ia 200 kalak ngenca si runggu. Si 800 si enggo buen erdalan ku jah, erdalan ku je, minem kede si ah, minem kede si e ia bage. Jadi, lanai efektif nteremsa ndai si runggu ndai, kira-kira. Jadi, struktural nge perlu, tapi la perlu terlalu nterem gelah efektif. Tapi adi melayani ndai, labo ibatasi kerinana, banci nge kita kerina melayani i bas suku mimbar e ngenca ibatasi, pelayanan-pelayanan sakramen e ngenca ibatasi, si struktural e. Langa adi kerna muat kolekte, kerna jadi pengurus PJJ, kerna untuk jadi ngajari koor, ras erbagai pelayanan PI, e kap kami la pernah ibatasi jumlahna. Jadi, struktural e perlu ibatasi gelah efektif organisasi enda. Sabap adi la ibatasi, banci galang biayana. Bayangkenndu kari Bandung Barat, sekali sidang runggun saja kari Bandung Barat, 500 kari pertua diana, nah, kune minem saja ula pedah man, enggo tinggi biayana, bagen kira-kira. Jadi, lit ka rasio adi struktural, tapi adi melayani, la ia ibatasi jumlahna. Jadi, kap kami dua bentuk pelayanan enda perlu siidah ras-ras i bas tengah-tengah gerejanta. Bagen kap kami, Bang. Endesken kami man moderatorta. Bujur. Bujur, Pendeta. Iya, kuakap melala kal berkat sekelina siak nge, terberkati kal kita. Nya, bage gia, laka kari siakap kan tabeh medem pe kuka. Entah, jadi nggak kita si nungkun sada dari ya. Ya, aku sada nungkun, Mantap, mantap. Ya, silakan. Enda wakil sekretaris Pendeta, Bapak Pendeta. Ya, ya, mejuah-juah Pendeta. Mejuah-juah, jadi, mejuah-juah. Karena pembinaan untuk anak si nguda. Adina kita Bandung Timur memang enggo siban sada keputusen, maka kita lanai lit istilah ngawan kilat, Pendeta. Jadi, ya, kai pe situasina lanai memang si bere izin adina ngawan kilat. Tujunta memang gelah tuhu-tuhu memang si ngawan e tuhu-tuhu ia arah kinitekenna ia ngaloken Yesus Kristus jadi Tuhan ras Juru Selamatna bage. Amin bage pe gia, kerna pembinaan man Permata, kita Bandung Timur memang enda jadi pergumulan situhuna man kami. Maka bage ningku, enda sentabi man banta kerina tah mungkin kari lit keluarganta si bas kasus enda pe bage. Labo ate kami ngonggar-ngonggar saya, tapi tujunta gelah uga min ke depan wari enda, ulanai min lit anakta ntah pe keluarganta si pindah nadingken kinitekenna bage. Ban kami bas wakil sekretaris, e maka data si lit i bas sistem informasi anggota jemaat, SIAJ Moderamanna ndai, iperbarui kami kerina sektor per sektor, lit kita 12 sektor, e maka adina nulih kita ku belakang, kita Bandung Timur enda, Pendeta, kunen, lit 10 si pindah agama. Nah, jadi memang enda jadi perbeben janah penungkunen man bandu, bas konteks kami Bandung Timur enda kai nge kapndu si perlu si lakoken kami, adi mungkin si terobosen lah si sifatna ia si lah banci numbuhken militansi anak-anakta si nguda terutama, Pendeta. Iya. Ula terjadi hal-hal si bagenda ndai bage. Tapi man banta tah lit kami ngonggar-ngonggar, tapi gelah min ku lebe enda ulanai min si bage terjadi. Enda sitik, Pendeta, bujur. Iya, bujur. Langsung, Pendeta. Ya, bujur, Bang. Jadi salah sada si paling penting, kami ndai maka sungkun kami erlajar ngawan ningku ndai. Salah sada memang, da kam situhuna mekanismena bas tengah-tengah gerejanta, bas jabu kap lebe. Jabu e bagi Katolik gundari. Katolik ia fokus ke keluarga, uga keluarga itu kuat, e lebe, ya. Kita pe berangkat jenari banci. Keluarga juga harus diperkuat, jadi basis tempat anak bertumbuh. Ya, anak bertumbuh dalam iman. E lebe. Si peduaken sekolah minggu. Sekolah minggu tapi ula nari min, ertina la ipersiapken alu matang. Harus tuhu-tuhu memang guruna harus terus iperlengkapi terus. Pengajaren bas guruna, ya, man guru, guru sekolah minggu, itu harus kuat pengajaren GBKP. Pengajaren Kristen e man bana pe harus kuat, man guru KKR. Ndai samping keluarga-keluarga, guru KKR. Si peteluken, pengajar katekisasi, ya, pengajar katekisasi. Janah banci bas pengajaren katekisasi enda, ya, i je kap kami salah sada basis si paling penting ditekanken adalah bentuk pengajaren teologi. Bayangken ya, sibandingken saja sitik. Teroris pang mate untuk sesuatu ajaran yang salah, yang keliru, pang mate. Jadi dari sada sisi berhasil kal pencuci otak nandangi orang-orang teroris enda nuanken doktrin-doktrin radikal man anggotana. Labo maka perlu siusiha, tapi arusna adi kuat pengajaren, mejile pengajaren teologianta, gundari bayangkenndu lit lima prinsip gereja Protestan. Si lima enda pe la nggeluh bas kita. Si pertama lebe sola scriptura, ya, hanya Alkitab sumber kebenaran. E maka bas konfesi GBKP, nomor sada itu Alkitab. Karena melalui Alkitab kita mengenal Allah, melalui Alkitab kita mengerti, ya, kehendak Allah. E maka si pertama, sola scriptura. Si peduaken adalah sola gratia. Hanya karena anugerah kita diselamatkan. Ya, hanya karena anugerah. Si peteluken sola fide. Hanya karena iman kita dapat diselamatkan. Si peempatken, hanya solo Christo. Hanya Kristus satu-satunya juru selamat. E pe enggo kabur. Si menyangkut katandu ndai. Solo Christo. Hanya Yesus satu-satunya juru selamat e pe enggo kabur gara-gara teologi-teologi agama-agama si enggo megati meracuni ajaran Protestan. Si pelimaken soli Deo Gloria, hanya kemuliaan Tuhan tujun. Jadi, akap kami, doktrin kekristenan e arus itambahi porsina man anak-anakta, gelah tandaina Alkitab, tandaina Dibata, tehsa anugerah, tehsa erkiniteken, tahu dia Yesus satu-satunya juru selamat, ras tujun kegeluhenna untuk memuliakan Tuhan. Jadi, akap kami, bas pengajaren Protestan sangat kuat si e, alu bage maka untuk wari-wari si reh, si perkuat keluarga, perkuat guru KKR, perkuat pelajaran ngawan, perkuat doktrin. Si empat enda akap kami banci silakoken secara simultan i bas tengah-tengah runggunta i Bandung Barat. Bujur. Bujur, Pendeta. Jadi, man banta kerinana, pertua diaken, bage pe pengurus PJJ, jamta memang jam 8.40. Jadi, adi lit kari penungkunen, minggu si reh saja. Jadi, pendetata denga kari mabasa. Banci ia sisimpan, ntah lit mungkin siakap ia kurang jelas, banci denga. Memang bas perjumpanta enda pengurus PJJ pe si kuetehna aja lit dua BPH, BPH KKR jenda, Pendeta. Jadi, iya, kari, iya. Jadi mis kala masuken kari bagi Kabid Pembinaan Moderamen ngerana, ai kari enggo banci mis kari tangkap BPH KKR. Alu bage maka ke depannya, iya, bagi penungkunen wakil sekretaris ndai memang e menjadi sada tantangen cambuk kal man kami lah lebe Bandung Timur enda, Pendeta. Memang, iya, iya. Alu bage kari diarapken, ya, ikut je pasu-pasu Dibata, alu litna sinergi, pertua diaken ras pengurus PJJ, maka makin terperdiateken. Mungkin bage ia kubat kalimatna, jematta lit komunikasi ras orang tua, alu bage tentu banci lebih terperhatiken anak-anak. Bage. Alu bage kari banci tetap gereja hadir di setiap keluarga GBKP Bandung Timur. Bage me kira-kira, Pendeta. E makana, ya, bage me ia kuakap sekalenda, Pendeta, runggun. Informasi kerna minggu si reh. Jadi minggu si reh kari, sicakapken kentisik kerna sinergisitas ndai si kataken ndai, Bang. Oh, e maka masuk kita ku teknis. Masuk kita ku teknis pelaksanaan. Sicakapken pagi lebe kai hambaten kerjasama enda rusur. Cakapken ia minggu si reh, janah masuk kita ku teknis bagi si kataken ndai. E saja sitik informasi untuk minggu si reh, Bang. Mantap, Pendeta, i bas penjelasenndu. Enggo meradu, ya, megi nana adi bage bas penjelasenndu. Ya, adi bage ketua runggun, Pendetata, ngerana atendu, Pendeta. Ya, kuakap enggo jelas pulang, kami pe bas gelar runggun ngataken bujur man abang kami, Pendeta Bangun, i bas materi si luar biasa i bas enda, kita perlu nanggangi kami. Jadi, enda me akap kami, sehat kam, Bang. Ya, Bang. Ya. Minggu si reh kari bas pidanta si peduaken. Enda ngenca kuakap pulang. Bujur, Pendeta. Bujur, Pendeta. Wakil sekretarista nyikapken lagu nomor 62, Min Lalap Kam Ingan ku Tuhan. Jadi, sekali nari, Pendeta, ketua runggun enggo ngerana, enda kami, aku mewakili babah kerinana pertua diaken, emeritus pendeta, ras kerina pengurus PJJ, ngataken bujur man bandu. Jadi, sungguh luar biasa berkat Tuhan, sebab di tengah pandemi COVID enda, tanpa kita sadari, bage lebe kuban kalimatna, Pendeta, akhirnya Kabid Pembinaan bisa membina kita. Luar biasa. Bage kira-kira. Luar biasa. Maka kita bersyukur. Dua kali SKMS enggo dicakapken kerna Jitro. Kuakap enda menjadi sada cikapenta, alu bage kari makin diperhatikan. Masa Facebook lebih unggul dari kita, bagelah. Kita punya hati. Bage ia kira-kira. Makana sekali nari melala bujur man banta kerina, terpujilah gelar Tuhan. Sope situtup, rende kita nomor 62, Min Lalap Kam Ingan ku Tuhan. Jadi tambahanna, Bujur, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Jahwe Dibata kami, Bapa kami, Kam arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Kataken kami bujur man baNdu, o Tuhan. Malem riah ukur kami wari enda. Kabid Pembinaan Moderamen kemahenNdu Pendeta Yunus enggo banci nehken kataNdu. KataNdu enggo isehken man kami. KesahNdu si Badia si ngerajai pusuh peraten kami. Alu bage maka kataNdu ndai, Tuhan, turah ia i taneh si mehumur, erkiteken pusuh peraten kami kerinana jadi taneh si mehumur. Alu bage, o Tuhan, maka e me jadi cikepen kami, e me jadi gelemen kami. Banci kami bersinergi, ndahiken dahin Tuhan, melayani Tuhan, arah membangun iman kiniteken jemaat Tuhan. Alu bage, o Tuhan, makana kami kerinana anak-anakNdu, si enggo ipilihNdu, o Tuhan, maka banci kami bekerja sama. Alu bage, Tuhan, maka banci jemaat Tuhan ilayani ia alu mehuli. Kam si masu-masu kemahenNdu Pendeta Yunus, Pasu-pasundu ia i bas pelayanenna, Tuhan. I tengah-tengah jabu pasu-pasundu. Pasu-pasundu Nora ras anak-anak kerinana. Alu bage Bapa, maka malem ate kemahenndu i bas pemasu-masunndu. Kami pe kerina pendeta, pertua, diaken, emeritus, pengurus PJJ, ipasu-pasundu kami kerinana. Maka kami, o Tuhan, banci mempunyai satu komitmen yang jelas. Erkiteken Kam enggo milih kami. Erkiteken Kam enggo nebusi kami. Maka respon kami i bas pemilihenndu, respon kami i bas Kam nebusi. Maka Tuhan, banci kami tetap dengar-dengaran dengan Tuhan. Gunaken kami waktu kami lako ngoge. Alu bage Tuhan, makana reh tangkasna kataNdu man kami jadi cikepen, jadi gelemen kami. Pasu-pasu kal kami kerinana i bas pendahin ras usaha kami. Pasu-pasu kal kami i tengah-tengah jabu kami, Tuhan. Alu bage, maka benaken kami i bas jabu kami teridah sinalsalNdu ku tengah-tengah jabu kami, em ia jadi usihen, jadi teladan, Tuhan. Malem kal ate kami erdibataken Kam, erkiteken pasu-pasuNdu e maler man kami seh simpar pe. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, iendesken kami pertoton kami man baNdu. Amin. Ya, melala bujur man banta kerina. Bujur. Enggo dung. Bujur, Pendeta. Acara kalenda. Bujur, Pendeta. Salam sehat. Bujur, Pendeta. Salam sehat. Bujur, Pendeta. Juah-juah. Ya. Juah-juah. Pendeta, terima kasih. Bujur, Pendeta, juah-juah. Bujur, juah-juah.